Selamat pagi, selamat pagi teman. Perkenalkan, nama saya Cora Saritunaman dari Prodi Kehutanan Kampus Jakarta. Di sini saya akan mengajarkan etika batuk dan bersihnya mudah. Ketika kamu batuk dan bersin, sebaiknya kamu menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu seperti ini. Jika kamu sudah menggunakannya, sebaiknya kamu buang tisu tersebut ke tempat yang sama. Nah, jika tidak ada sapu tangan dan tisu, kamu juga bisa menggunakan lengan bagian dalam untuk menutupi hidung dan mulut kamu seperti ini. Nah, kamu juga bisa menggunakan masker untuk menutup hidung dan mulut kamu seperti ini. Segeralah kamu mencuci tangan kamu di air mengalir dengan menggunakan sabun. Juga kamu bisa menggunakan cairan antiseptik untuk membersihkan tangan kamu. Perlu diingat juga ketika kamu batuk dan bersin, kamu jangan membuang dahak kamu di sembarang tempat. Dengan kamu melakukan etika batuk dan bersin ini, di sini kamu membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Dengan demikian, video praktik dari saya, sekian dan terima kasih.